बेलायनो वानमा सिंसे पाटिमung o mangplino tui norok ni bwsakango kwthang no nungkhana norok ayakeba norok ni bwsakango takhuk dra komono nungkhana abono kokpit chaka kaisa potrika newspaper takhuk dra komar usukchar no yakarei thangka hinui kaisa kokpit nai potrika ro abo haike rokha phiaba abono tui social media ro tabuk belai no je jungjal kasa laijak hayake wana laijak kwthang borok no bahike kuthi swnamai sikai hinui norok ni baithang 24 mangpili ni bising tei takhuk dra komar riang no kwthang no nungui tongkha naitongni naro baithang 24 Omokan Babu Trau Kumarian Miawo Sendan Potikarok Kami Sika Baba si leading Tangkaput Omotabu ang Babu no Mai tui sari tongo Omo Norok jotono Naile dirad Borok kathang no bhaike borok kathi hini late hini saiman Tabuk Baba kaham no Mai sai tongo ang bono mai tui tongo